Bebek, Sinta Bebek dan Tiara Bebek. Hari ini kita akan ngapain, Sinta? Lihat bulan. Ayo kita lihat bulan. Oh guys, bulannya guys. Wow, bagus ya. Nih kita rekam rumah angker. Masih ada bapak-bapak ini tergila nih. Kalau kalian nggak bisa liatin. Bapak. Kenapa? Siapa itu? Enggak. Ngapain? Keken masih. Itu hantu. Bapak lu tadi lo yang lo ngelihat bayangan hitam tadi di sini munculnya lo hilang beneran.